Good morning. Va puo sa. Good morning. Kepenuopfü pezie we. Thetse therhu zapuzayie Kepenuopfü vie. Teiso kevi, bavüdo kevi, hapie uko tsü di uko bu la puo mhodzü nu vor di puo rüsuoliekevi, puotei pie uko ketsü la Kepenuopfü pezie. Kepenuopfü uko rüsuo menguya. Uko puo themia, uko puorei tuo nu, kuoko. Kepenuopfü tsiedo rei uko ze ba. Mu uko kehoupuorei puo rüsuokecü nu, u peteu khashü di, Niepuu kinu theja merütuo khe, kepelemiako uko keze di, Niepuu rüsuotuo khe, uko keze di tsali kro puo kelituo, tsali kerieu, tsali ku 77, Jisu ki ketuo mene, verse kerieu pete keze chütuo, verse kenieu, thenuko chütuo ne, thenuko verse kenieu chüzhie pete verse, chorus latuo, verse seu, thepfuko chü peto se lashüzhie, chü pevi se lashüzhie. Sidi uko thelau pete verse dieu keze di keli la situo. Tsali ku 77. Ladies. Kepenuopfü pezie we, uko keze di tsali u nei se cü, tsali uko chü me bayakemo tsali puo chütuo. Tsali ku 384, Kemesa Ruopfü no a gei tsurlie. Isikecü tsaliu, Kemesa Ruopfü no a gei tsurliecie. Tsu rei a ketsushüliecie, a chüshü, a rheishü, sidi n Ruopfüu nu no ler di a ketsushüliecie. Isikecü tsali hauha uko tsiedo, u nou pete khashü di, Niepuu ki, hauha pie uko kecha puo shü di, Kemesa Ruopfü chapie u kelhou nu chü di, uko tsiedo keze Niepuu rüsuotuo khe. Tsali hauha keli shakhrie hauha pie u kecha puo shü di, uko keze di kelituo. Noko pete rei, tsali ku 384, hanu rei project chüshütuo mu keze di kelituo we. Kemesa Ruopfü bu no a ki tsolie. Kemesa Ruopfü a bu rünuoliecie. A chü a rei sashü bicie, Kemesa Ruopfü bu no a zuliecie. Keli la shi, uko keli la shi. Kemesa Ruopfü bu no a ki tsolie. Kemesa Ruopfü bu rünuoliecie. A chü a rei sashü bicie, Kemesa Ruopfü bu no a tsuliecie. Uko pete keze di sie tha di keli tuo ke, tsali ho, pete keze di. Kemesa Ruopfü bu no a ki tsolie. Kemesa Ruopfü bu rünuoliecie. A chü a rei sashü bicie, Kemesa Ruopfü bu no a tsuliecie. Cie, Kemesa Ruopfü, no hie kesuo chüliecie. Amen. Uko keze di tsali khu 72 keli latuo. No zha za le. A Niepuu, a n kekuo le kesie, a ngo thor zo le ketsi tsolie lho. Khrüthemvüko chüpie tei melo geinu, teikezi nu pa va zie krokezha. A ruopfü rei n ketsü rüchüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketsü rüchüya, Kepenuopfü no zha salie. Ketsa kesuo kijü keziko nu rei, simo geinu perako ro keba, kijü tuo kerükriethoko kinunu, rücü tsüko rümele mo kecü. A ruopfü rei n ketsü rüchüya, a Niepuu no tsur. A ze die se, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünhie, n kezapie chütuo. A ruopfü rei n ketsü chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketsü chüya, Kepenuopfü mhodzü zalie. Kecha chülietuo. A rüsuo mo di kekhrie a neiya, kethe rüsuo mo di Ukepenuopfü kesikele a neiya. Hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n nuo Jisu Khrista za nunu hieko tsiedo n mhodzü la vorkelie zo we. Mu no tsiedo n die nunu hieko ki puketha, no rüsuo mo di kekhrie n neiyakecü, kethe rüsuo mo di Ukepenuopfü kesikele n neiyakecü, hieko süsü si di, tsiedo Niepuu Jihova, hieko thuo hieko nou pfhü di Niepuu n ki vorya we. Hieko bu tsiedo rüsuo chüpie n tsükeba rübei ta mo di, thenu n khrie di n rüsuokelie chücie, kekreilamonyü no sü n neiyakecü la. Hieko bu n si sanyü di n mhodzü vorkelie chücie, kekreilamonyü Kepenuopfü kesikele no n neiyakecü la. Süla tsiedo Niepuu Jihova, hieko kerüsuo mhatho sedekelie hau nu, no ler di hieko donu ba, n Ruopfü hieko ze ba. Süla hieko bu no hieko ze keba süsü si di, n gei kethera motuo zo di Niepuu n rüsuolieketuo la, no hieko khroshücie. Mu hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko pie kemesi, hieko nou suo, hieko dzükukecü, hieko nou kemezhie mu hieko nou kenoudokecü, hieko pie kekreikecü pete se vor di n rüsuo bau nu khashü di n rüsuoya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko nou rei pie n tsüshüya we. No hieko nou si ba we, Niepuu Jihova. Tsiedo Niepuu Jihova no hieko pfhüshü di, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuokelie chücie. Puorhi kekreikecü nu Niepuu hieko haidi n rüsuo sa votuo. Ketshe tsali kerünyü nu, n die phrükecü, hieko kecha nunyüko se di n ki rükhrokecü, n die kepu, kevo, kepu mu rünyükecü peteko nu, Niepuu no hieko nou donu le pete lielie. Mu no tsiedo mhaca puo nu, morei mhaca puo nu, hieko rüchüshücie. N Ruopfü bu Niepuu Jihova, hieko hüshücie, hieko chü kethepfushücie. Hieko kethushü di Niepuu hieko bu kikecü puo nu, tuo kehesakeshü no mengu ba shi tsiedo n medo süsü si di, hieko bu Niepuu Jihova, n die chü zekecümia chülieketuo la, Niepuu no hieko rüchüshükelie chüliecie. Pete pie n peleshü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Bala lervite. Tsie uko Sunday mecie rüna la chaliekecü teiu selietuo. Tsiedo liro nko dielie nu thupie bawate derei kezhü nu kediu puo keze keza lashü di keze kenu helie di kecha chülietuo me. Thie ro Sudan, rüna hau liro North Africa nu rüna puo si. Mu teicie 30 mese uko Omar al-Bashir kecü puo bu nu kekuo se di, Christian mia kemezhie se vorkecü sü thupie ba. Mu 2019 Teicie se voketa ki, chüpahiekoe kezelie di, themia hau chükhriewa. Sidi tsie liro puoe kekuo se ba mote, derei puo sie kekuo se kebakoe, sorkarie khrukhrielie mo di, kevü se keba sü puo dze phrülieya we. Mu hanu thupie keba kemhie di, themia hau kekuo se ba mota zo shierei, mu puo sie liro, sorkarie secular government sidi nu declare chüwata si, puoca liro, themia uthuo kenei, uthuo u keneiu kedalie di, sü puo rüsuotuo shikecü sü kedaliekevi, sü pepiwata, derei, kethu nu zo mo liro teisonhie kelhou nu Khristamia cierei kemezhie se keba sü phrülie. Süla cie nko kecha chü kecü nu puoca se thukeba hau medzi di keze kecha chülietuo we. Puou liro, cie uko acting president, Prime Minister Abdalla Hamdok kecü puo nko acting Prime Minister chü ba si. Mu themia haue, mha kevi se vorta di puo hie chü ba, derei hadzü Omar al-Bashir khro mhachü keba military government haue cierei puo ze mhachü kevor kekra rei kekuo nu ba si mu süla puo mhachü nyü kecü mu themiako bu nu kekrei morei, Muslimmia kemo kekreimia rünanyü medziyakecü kekreiko bu uko nei mu thepfu di uthuo u nanyü medziliekecü hau chüre se bakecü sü si mu süla nko sorkari mu nko acting Prime Minister la chalietuo kerieu liro. Kenieu liro, nko hadzü kemezhie kevor teiu nu Islam nunu Muslimmia chü ba di Christianmia chüketako la chalietuo, convertsko la. Uko cierei, nko kikru shierei mu, sorkari shierei mu u rünau we u se di nu, second class citizen sidi nko pesekecü, nko pie se di, nko rightsko, nko bu chüliekezhüko rei, nko bu chülie mokecü sü rei si süla convertsko la Khristamia, Muslimmia chü di Khristamia chüketako la second, kenieu liro süla chalietuo sie, seu liro Khrista kehou, hanu, phrükelie, Khristamia chükecü nko, 5% ki puo rübei si, zakrie puo nu za pengou rübei Khristamia chü ba. Mu hau nu liro mia kekra za liro Roman Catholic mu Coptic Orthodox Church medziya si mu süla hako nko bu nko kepeleu nu meti thalie. Mu, nko donu zhapu chükecü nu zo shierei kekuo se di zhapu chülieketuo la nu puoca se hako la chalietuo mia keze di. We'll pray for the country of Sudan, for the political situation there, for the Muslim converts, and for the church in Sudan, for the 5% Christians who make up the population. We'll pray together. Niepuu no n the hieko khruohi shü di Niepuu hieko nu thie zhapu Niepuu Sudan hau la chaliekevi puotei hau khakeshü la n pezie we Niepuu. No n the hieko bu Niepuu n la chakecü zo shierei Niepuu hieko kecha nu shücie, hieko kecha nu nko tsüshücie Niepuu. Sidi Niepuu hieko bu nu, hanu Niepuu Khrista pele di Niepuu bakecü miako shierei Niepuu no hieko khruohi shücie. Nko bu nu Niepuu nko cha mezhie ta hie, nko bu nu nko nu chüta hiecie Niepuu di, cha pie nko tsüshü di nko bu nu shierei Niepuu, n pelekecü nu shierei Niepuu, n siedze medzikecü nu shierei Niepuu, nko hie chüshücie Niepuu, cha pie nko tsüshücie Niepuu. Niepuu mia kedipuo kemezhie di ba shie Niepuu no site. Tsüshücie Niepuu. Niepuu hieko, seyie hau se la ba n pele sa we. N thuo mha do kemhie chüliecie Niepuu Jisu. Niepuu hieko n kepele mu n kehou hau chakeshü Niepuu no n the hieko kecha hor nyü pie, Sudan rüna hau nu rei vo nko petsoshücie. A pete Jisu za nu cha sa we. Amen. Tsie liro keze di, tsiedo kehou la kekrei morei nko donu vorkeba Dr. P.C. Matthews mu puo kimia vor ba mu puo keno share di Niepuu zhapu chütuo süla keze di puo la cha pekrolie me. Niepuu no n theja kesa khalashü di Niepuu hie bu teisonhie la vor di, tsie ba kehou hau Niepuu, Niepuu no japie puo tsüshü di puo bu nu shierei, Niepuu n zhapu chükecü nu shierei Niepuu no ja kekuo kha puo tsülie. Kekuo kha puo tsüshü di puo bu nu shierei Niepuu medo nunu, hieko rüchüshüliecie, Niepuu no hieko rüchüshüliecie, rüchüshüliecie Niepuu. Niepuu no hieko rüchüshüliecie. Hieko rüchüshücie. Niepuu hieko tsiedo kehou kevo nu, Niepuu no n the hieko mhodzü nu, mu hieko sie nu hieko donu baliecie. Sidi hieko bu nu n zhapu kechü nu zo shierei, rünyü kecü nu zo shierei, Niepuu hieko nu pete khapie n tsü di mha kesa puo rünyülie kinu la vokelie chücie. Hieko ki zhapu chükeshüketuo Dr. P.C. Matthews shierei no n the puo kenhe kesashülie, puo keselie vorkeba Niepuu no puo dieko nu shierei, hieko rüchüshükelie chüliecie, hieko kehou sedeliete mu thela ketso no n thuo hie donu baliecie. Hieko tsie, no theja khapie hieko tsükeshü donu, Niepuu mha huoyo se vor di, n kehou nu khalashüta zhie, Niepuu no n thuo hako rei sepie, n thuo medo nu selie mu n kijü hanu, n kedi huo rei chü pezhakelie chüliecie. Mha pete khapie n peleshü di Jisu za nu cha sa we. Amen. Ushersko, nieko khorlietuo me. Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelushü mu zekelie chüyawe. Haki ha kehouki nu vorkelieko shierei, kitiekinu nunu Niepuu rüsuokebako shierei, pete zelieyawe. Tsiedo nieko kehouki nu vorkecüko, kehouki nu mhakro puotou mo baketa sü ngu ba mecie. Tuo sie mo sü liro ceilingko rei ciete. Pekhro die mo sü liro carpetko pete lhete. Ndunhie tei rüshü zü nu, dzü thuta di, dzü ceiling nu ler bata di si mo bata. Si ba di khriesarüko vor, choirko vor tsali do dzü bakecü tei puo nu, ha teiu teker di uko kedo keji bate derei. Nieko pezie thor khriesarüko, choirko, nieko ba di morokesuoko, kekhruohikeshü la, nieko ba mo zü sie chüsuo setuo. Derei nieko ba di sü selie di kekhruohikeshü la nieko pezie mu, tsiedo puotou mo baketa süko sü bu u district chüwa hie thienyü. Development committee rei morokesuoko, kemia laketuo süko sü la rhüla sede thate we. Uko, ndu uko tsüphrü Aren Meru puotei voketa süsü kehoupuorei si phre bata meciete. Uko puo la cha zo vor, puo kechü kemesi tupfü di teicie kenie, kemezhie vor, derei ndu puo Niepuu kinu rülite we. Thenu kesuo tei hau nu, neitsilie, puo kinumia neitsilie mu unie nuonuomia seko va rükra bacie, Niepuu bu uko khroshüketuo la, kikru la cha bacie kecü se, pesishüya. Thie, Nagamese Baptist Church Kevijau, uko mehokeba kehou Dimapur nu, teicie 16 tsilieketa Foundation Day süsü kehouzhie. Mu tsiedo uko Associate Pastor Visato mu, thepfu kekreimia mia se, mia soru, uko mia thenie pete kesa kedi uko ze kehou mu uko, zhapu chütuo di, kiete süla uko la cha ba, uko rüve la cha bacie. Kehou hauha, vi miemie zhü, miemie kezhü la Kepenuopfü thezie ba. Uko pastor chükeba lanu Aküm la rei cha balie, puo kikru la cha balie, uko rei kechükenyü, Tsiu siro kikru nu mha kere ze kesekecü sikecü, sizo phierzhie, puo Kepenuopfü bu puo kikru khroshü mu puo chü pekuoshü di puo bu Kepenuopfü kehou hau nu mha kezha chükeba hau nu krüta ta menuoshülieketuo la, nie kehoupuorei nie kecha teiki puo la, puo kikru la cha bacie. August zha 6 liro uko kecha zhau late, thekhrü metsi, Saturday kerieu pie kecha zha chüya. Süla keba thetha nunu 12 ketso kecha tei hau nu, nie kehoupuorei le ba di vorlie uko se cha morosuokecü kekra ba, seyieu la shierei, uthuo uko kehou la shierei, uthuo u la shierei, se kecha chü morosuokecü, sikecü ba phre. Süla puotei hauha le ba di vorlie, nie kecha nunu, nie thuo nie la shierei, kecha nunu hau ba liro se vorlie, vor di kepelemiako ze kezashü, sidi huoniehuo la, uko huoniehuo la chakelie, sikecü chücie, süsü liro August zha 6 te ho. Cieki Sanctuary Choir Jubilee Concert-u la merei vorzhükecü nieko huomia si batuo. Mu süsü program-u la shierei dielieko petashüwate. August zha 27 mu 28, thesie keba pengou ki ze kenie concert hauha chütuo di dodzü zhie. Jubilate Deo isi di concert theme-u liro. Mu nie bu hauha la cha ba, mu vor di kepekro phreshücie kecü süsü se rei pesishüya. Süsie nie siezanuomia ki rei pushü di, u ze vorlie, nie zemia, nie kromia ze vorlie, u invite chüshücie kecü sü rei se pesishüya. Uko Jubilee la program chükecü nu concert hauha program kerietho puo tatuo. Mu uko thecie program kekreiko liro kepratsatie thecie rhüpie ba. Derei Jubilee la program kerietho puo liro Jubilee concert hauha te. Mu süla nie hauha la cha ba di vor theja ngulie, mia bu rei theja ngukelie chücie. Ticket puo chütuo, uko hanunu ngukelieko se di Jubilee nyikecüu nu kekhruohi satuo bakecü la. Süla ticket liro rüka 300 mia puo la, rüka 300 idi zetuo zhie. Süla uko morokesuoko dodzülie di ketsepie, uko zanuo krothoko rei tsüshütuo, süla nie zanuo krothoko bu shierei, thenunu pekrei di, hakoha petakecü, zekeshü mu mia kiekeshü nu thenunu pekreishücie kecü se pesishüya ho. Sodonu sede di, zha 7 ketso, uko teicie kepra ABCC mission zadu do süsü baya. Mu süla, tsie thie rei süsü peba la votuo. Mu teicie kepra chüliekecü kemhie di, uko ABCC mission lie kekreikecüko la chakecü, missionaryko la chakecü, puoteiu hiekeshü süsü ze di, uko ABCC mission la chakecü chütuo ho. Süla, uko n ze shierei chükelie kemhie, tsie thie rei, teisozhau ze di, lie kiu la mu missionary kikecü kropuo la chatuo ba shi süko sü uko WhatsApp groupko nu, süsie uko kehou app nu rei petashükelie chülietuo. Süla nie süko sü meho ba di, nie thuo, nie personal kecha tei nu shierei, kikru kecha tei nu, rüve rüve chütuokecü kilie vi, nie puotei ngukelie ki u ABCC mission lie hakoha la chashücie dio ba do hau nu süsü se di chaya. Mu süsü ze di uko ABCC kitsa nu chüyakecü kemhie di envelopeko rei kezashütuo. Mu vatho puo kelikecü fundraising hauha medzi di nie bu süsü rei le ba di, kehou teiki puorei thekhrüu nu August khrüteu kehou teiki puorei envelope puorei se la vorlie vikecü sü rei pie se pesishüzhie. Mu tsiedo kehou, tsiedo lerkezhü kenieko envelope ngulie mesi a letuo mota derei si, ngulie mo liro kehou sie sü zashütuo. Süla usherko bu kengumezhie di, ABCC mission zadu dou nu envelope zashüyakecü süsü dodzü se ba di zashünu kecü se di pesishüya. Uko kehou magazine, Herald süsü rei la parliete, mu süla nie bu kehou khawa di pa kezhü ki, nie kikru la copy puo pielie di vo uko dzeko rei mehoshü mu kehou la cha bacie kecü se pesishüya. Uko editorial team pezie, hauha se parkecü rü mo, mu hieko kemhieko liro deadlineko rei medzilie mo di, uko die ze mo lata, uko die ze mo latata baya di uko bu menuo rei taya. Derei nieko team nieko rhie chü di, hauha chü se parkeshü la nieko peziekecü süsü rei pushü we. Tsiedo uko se cha mu merü keba kemhie di, uko sonie Dr. PC mu CB Matthew puo kimia, unie vor di uko donu ba. Unie vor Jihova, Aoko kehouki nu, pastorko ze di family, kikru la training kropuo chü di tsilie di ba mu thie, uko ze kehouketuo hauha, chükelie la u nei bawe. Unie kenienie, hieko keze UBS nu classmate chü di keze BD chü phre mu süla, theology phrükecü teiki keze kesi mu kepekro, kepenuo se di kekhrietho se di si shierkecümia. Unie cie Bangalore nu lhouya. Mu unie nuonuo thepfumia khriesamiamia mia se ba, Arpit, Ankit mu Abhishek, mia kenie mha kam chü bate, mia puo liro leshü phrü baluo. Unie ministry puo Urban India Ministries, UIM, isi di ministry puo, sedeshü di, kere sedeshü di, sünunu Kepenuopfü zhapu chü baya. Mu ministry hauha liro kikru chü perheikecü, kikru chü khruohikecü, mia puonuo, mia zuonuo, mia krünuo khruohi, mia nuonuo khruohiyakecü, sikecü, ministry puo te. Mu unie India nu shierei, mu chazou shierei, ministry mhatho hauha se di Niepuu zhapu chüzhüya. Unie pfhe siwate uko, bau shierei Lent teiu nu, uko devotional kropuo petashü di rünyünyüya mu, süsü liro unie ketsekeshü, devotional-u te. Süla unie pfhe siya di unie zie ngu mo lo. Süla tsiedo unie zieu ngutuo we. Mu uko unie u, süla unie uko la mia sa se zo moketa sikecü puorei le ba. Unie pukeshü kemhie di Urban India Ministries Organization hau nu National Executive Directors chüya unie kenienie. Mu mia pethakecü, kedodzü khapie mia tsükecü, sikecü chüya. Doctor PC liro puo doctorate kenie rei chüliete, puo liro D.Min chü mu sürei family kitsa, family khruohikecü kitsa mu puo PhD la vor tsiedo kinu, puo thesis, D.Min thesis-u medzi di Martin Luther Christian University nunu puo PhD chü tsilie, sidi puo ramia sikecü krakelie mia puorei we. Puo kinumia CB shierei, puo MSc Psychology rei chülie, BD chükelie sie, süko sü rei chülie, mu sidi bau shierei mia khruohikecü, mia counsel chükecü, mia krünuo shierei, mia nuonuo shierei khruohi sekecü, sikecü chü baya. Unie kenienie khriesarümia, khriesarü ministry nu chü se chü sierkecümia thiedzü nu shierei, mu süla khriesarümia rei ze kepero pevi se lieya, mia krünuoko rei ze pero pevi se di kikru la thenu nu pekrei di mhachü bayakecü mia kenie mu tsiedo unie vorkelie la u nei bawe mu unie geinu bau shierei Doctor PC Kepenuopfü die kezakeshü nunu uko theja ngulieketuo süsü merüyawe. So PC and CB, we are so glad that you are here this morning. I was just telling the congregation that your voices are not new to us, though your faces will be new to us. For the past 2 years, we have been listening to the devotionals that you have sent across, and our church has benefited. Even this morning, as people were coming, they were saying, "We have heard their voice, now we have come to see their faces." So our church is truly being blessed by the Lent devotionals that you sent. So we request you to continue to do that ministry, such a blessing. And we want to welcome both of you to our midst, bring back a lot of memories for me in UBS and also sometime in Bangalore when I was there. But mostly our time in UBS, how we were all nurtured and we all grew and learned together, equipping ourselves to serve the Lord wherever God has called us. And as a church, we are so happy for the ministry that you are doing through UIM. And we pray that God will bless both of you, your sons, the work that the family is doing among families here in India as well as outside of India. And thank you for bringing the ministry to Nagaland this time. I hope, God willing, we will also be able to do some things together for families in Kohima. And so we want to thank you so much for accepting our invitation this morning. We look forward to hear what God has in store for us through you. So as a sign of our appreciation for your visit, We'd like to give a small gift to you. I request both of you to stand, and we'll let CB receive this on your behalf. Kepethapfü Khriesetuo bu hauha pie unie tsüshükelie chütuo. You may be seated. Uko cie ketho die kephrü tei süsü bu balieta di, süu sie u die kepu u bu share di puotei sekelie chülietuo. After the scriptures being read, PC and I will come up and share God's word. Yeah. Diekepu puketuo nu Bible kenie phrüshütuo. Mark 2:1-5. Mark 2:1-5. Jisu kerüniemia puo chü pevikeshü. Siro zha huoyo sie puo Kapernaum nu la vor, mu süki puo kinu bakecü mia silieta. Süla themia kekra vor kengulie di kikha ketso rei themia tha jü zota. Mu puo dieu pie uko petha ba. Sitse mia 4 kerüniemia puo pie puo ki vor, mu uko themia krodiu la puo ki lelie kenjüta. Süla uko puo ketha mede nu kikhru phalie. Siro uko süu phakelie sie, themia süu bu puo zhüu gei zhülie di puo pie kerünuo tsüshü. Sitse Jisu uko kepele ngushü di kerünieu ki, A nuo, n kephoumako vashü n tsüwate ho, sishü. Pulakeshü zho 6:4 nu 9. Pulakeshü zho 6:4 nu 9. Rünyüliecie, hare Israel, Jihova nko Kepenuopfü, Jihova puo zo. Siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se, Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n pecü se n nuonuoko pethatuo, mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhütsü rei, siro no sie rei süko dze putuo zotuo. Noe zasi chüketuo la süko pie n dzie gei khetuo, mu süko pie n mhinie donu n tikhe rütso chütuo. No süko thupie n kikha coko gei mu n careko gei shütuo. I consider it a joy and a privilege for both Sibi and me to come here and worship together with each one of you this morning. Tsiedo a kinumia Sibi hienie bu vor di keze di Niepuu rüsuoliekevi puotei hau ngukelie la a nei pekreiyawe. It's also more exciting for us to understand that you've been listening to the devotions that we sent in the UBS group, which he has forwarded to all of you. U nei rükrükecü puo liro nieko hieko ketsekeshü dieko rünyü bayakecü süsü la u nei pekreiwe. I'm sure you enjoyed that voice that came through. That is my wife's voice, not my voice, but you have to hear me now. Thepfhe rünyükeshü süsü nieko nei se mecie puo pfhe sü liro a kinumia pfhe te, a pfhe mote. You know, our memories go back to the time where God was equipping us for this ministry, you know, almost 25 plus years back. Teicie 25 voketa ki, süzie voketa ki, Kepenuopfü puo lietho la hieko kesekecü, hie dodzükecü tei süko sü tsiedo rükra kesa bawe. I still remember the song that we sang as students when we were passing out, saying, Until the hell breaks down and people come to know Jesus, we will stand in the gap. Hieko UBS nu phrü di pass kecü teicieu nu hieko tsali chükecü süu sürei rükra ba mu tsaliu liro, themia Jisu Khrista silie kemo cie, hieko dieliekeviu pu zhü zotuo we kecü tsali süu rükra ba we. I'm glad to see Pastor New as well as Pastor Nino, who was also part of our team, standing in the gap and fulfilling that promise here in Kohima. Tsiedo Pastor shierei, Pastor Nino shierei, UBS nu phrü di nu thie thedo nu tha di, Niepuu zhapu chükecü sünu thakecü la ngushü di Niepuu thezie we. I want to bring warm greetings also from Urban India Ministries. Urban India Ministry za nu kelukeshü süu sürei se vorya. This is an organization that came about by the nudging of the Holy Spirit some years back in our heart and in some of our friends' heart. Teicie huo voketa ki, hienie mu hienie zemia kro puo kelhou nu, Kemesa Ruopfüe hie rüchüshü di sedekelie ministry puo we. You know, because we live in a time when families are crumbling in big number. Mehoshü liro tsie teiu nu kikru kekra tse tsakecü sikecü chüzhie. Not only, you know, outside of the church, but also within the church. Kehou khie rübei zo mo, derei ler kehou nu shierei sizhü. And so the Lord gave some of us a wake-up call to restore families, and so that's what brought about Urban India Ministries into existence. Süla Kepenuopfü hieko pecokecü, mia kro puo pecokecü süu sü chü di, thie kikru khruohilie morosuokecü nunu süu se di Urban India Ministries hau sedelie we. In the year 1998, we came into existence, so it's going to be almost 25 years since the Lord gave us this ministry to carry on. Teicie 1998 cie sedeliete, mu tsie teicie 25 tatuo zhie hauha sedekelie. What started in our bedroom converted office today has become one of the largest family ministry in India and even in South Asia. Thezhü bu puo nunu sedekecü lietho hauha, thie India nu shierei mu Asia nu family kikru khruohikecü ministry kezhatho puo chü ba we. Our aim is to see every Christian home becoming godly homes. Hieko kelekezhathou sü Khristamia kikru pete Kepenuopfü khrükeprei kikru chükelie süu sü hieko mengu kezhatho we. Because each of our home has a mission to fulfill. Kekreilamonyü u kikru puopuo kecü, chü morosuokecü mhatho puo ba phre. And God has placed us in a nation where many of them still do not know the Lord. Mu Kepenuopfü seyie haikecü puo nu, mia kekra cierei Khrista silie mokeba seyie puo nu, uko pie sikecü puo nu, seyie puo nu shüshüte. And if we are dependent on the full-time pastors alone to do the job, this job will not be done. Mu hauha mhatho hauha pie liethomia pastormia rübei pele baya derei süu sü pastormia rübei chü tsolie lhote. Unless and otherwise each of our home becomes lighthouses for Jesus, this will not be accomplished. Jisu Khrista la kikru pete kezie puo chü di, Jisu Khrista kezieu pie kekreimia va zhü mo liro, mhatho hauha chütsilie kenjüta zo. And so that is our desire to see every home becoming a missional family. Süla hieko mengu kezhatho puo sü, kehou kikru pete bu mission mhatho chükezhü, dieliekeviu pie zakezhü, kehou kikru puo chü nyüya we. Now that's a book that I wrote. I have just five copies. You know, if anybody wants to buy those books, I will keep it outside. You know, but the idea is, you know, we want to see every home fulfilling the mission of God. A süu sü medzi di leshüda puorei thushü mu tsiedo leshüda süu copy pengou zie se vor ba mo, nie kehou khakewa shie pa kitienu mehoshü rei vi. Derei u mengu kezhatho, kele kezhatho sü, kikru pete dieliekeviu pie zakezhü kikru chükezhü we. And for that, young people should grow up with that vision and get married with that vision that they are going to, you know, build a godly home. Süla khriesarümia shierei kele süu sü se di, kele süu sürei lielie, liepie nie vie chülie, mo sidi sier kikru kevi, Kepenuopfü khrükeprei kikru puo chütuokecü kele se lhou morosuote we. So as a ministry, we work with different life stages, empowering them to fulfill the role that God has for them, you know, in their home. Süla themia teicie kekreikecü ze mhachüya mu sünu u khruohipie u bu kikru kevi, Kepenuopfü khrükeprei kikru peseketuo la We also have, kekreikecü ze mhachüya. We also have an academic program that we launched 7 years back, a master's in family life education and master's in marriage and family counseling, basically to train family champions in this land to go and restore families. Hieko cie master's degree, kikru kitsa master's degree kenie rei khashü ba, mu sünu themia pese pie, u petha pie, u pese pie, u bu kekreimia khruohi salieketuo la program sikecü rei se baya we. If you want to know more about our ministries, you can go to our website, urbanindia.org, and you will know more about it. Nieko hieko dze si sa nyü liro, hieko website nu vo di, hieko dze si salie vi, urbanindia.org. Sünu volie vi. Thank you for praying for me, especially towards this message. And I've been praying and asking God, and the Lord, you know, led me to this passage that I preached earlier, but I believe that God has a message for you. Nieko a la cha keba la nieko pezie, mu a rei tsiedo se, kikecü puo se kezatuo shi, kecü süsü se Kepenuopfü ki cha ba, mu puo tsiedo kezaketuo, Kepenuopfü die hauha pie a nu shükeshü pele mu a süsü se kezashütuo. If you listen to the scripture portion that was read to you from Mark chapter 2, Mark thuthe 2 phrükeshüu mehoshü liro, we all are familiar with this story, isn't it? Thedze hauha uko si phrekeba dze puo te. How some men brought a paralytic man to Jesus from the roof of the house and how Jesus healed him. Rüngiemia puo, rüngieketamia puo, puo zemia kro puo, puo ze vor kitsü geinu puo khapie Jisu mhodzü shükeshü dzeu. We often see the story in the context of the faith of these four children, four people who brought this man. Thedzeu nu shierei nko sikelie puo liro, rüngieketa themia hauha puo zeko, puo ze vorkecüko kepele dze süsü rei silieya. But what we forget is the context where this happened. Derei mha puo rükra motayakecü u liro, hauha chükecü ki kimhie tuote shikecü sü le tso motaya. This happened in a home. Hauha kikru puo nu te. And I'm going to speak this morning on a home that Jesus would use. Mu süla tsiedo se kezanyü kecüu liro, Jisue senyükecü kikru ikecü nunu kepushünyü ba. And I want to talk about four things that probably, you know, I'm going to pick up from this passage and talk about how, if these four things are there, our homes also can be used by Jesus. A mu süla tsiedo mhaca die pie se kezashünyü ba. Mu kikru pete mhaca die hakoha u kikru nu bata liro, Jisue u kikru seliekevi kikru thau nu parlietuo. To make it simple, I'm going to expand the word HOME. A mu süla tsiedo pukecü nu HOME, leshükhu die hakoha se di kepushütuo. So that you will not forget my message. A die pu nieko bu rükra mota molieketuo la. Okay, here we see that a few days later, Jesus again entered Capernaum. Teisozha huo sie Jisue Capernaum nu la vorkecü ngulie. And the Bible says people heard he had come home. Mu Ketholeshü pukecü themiako Jisu puo kinu la vorketa süsü si ishi. Now the question is, whose home was this? Ketsokecü liro supuo kinu ta hauha. Jesus is from Galilee, but this is happening in Capernaum. Jisue Galil nunu vorkecümia puo mu thedze hauha Capernaum nu dze puo te. Now, you know, if you want to really know whose home it is, you have to read from Mark chapter 1. Supuo ki shi, supuo kinu shikecü sü situo liro, thuthe 1 nunu phrüsete morosuote uko. Though we can't be 100% confident about it, at least it indicates that this could be this person's home. Hau tuotakecü metsümecie di pulie re mecie. Derei phrüshü liro themia hau kinu te hakecü sü nguliekevi, siliekevi puo ba. In chapter 1, verse 29 following, Thuthe 1 khuso 29 mu sükhro phrüshü liro. It talks about James and John, you know, taking Jesus to the home of Simon and Andrew. Jakob mu Johan unie Jisu ze di Andria kinu vokezhü dze süsü. So Simon's mother-in-law was in bed with fever, verse 30 says, and then he told Jesus about her, and then Jesus goes and heals her. Khuso 30 nu ngukelie, Simon kimia nuozuo ruki bakecü sü ngulie, Mu süla ukoe Jisu ze di puo ki nu vo. And we know the fever left her. Mu sidi hapfü ha puo ruki nunu sürholie. And then verse 32 says, that evening after sunset, people brought to Jesus all the sick and demon possessed. Mu khuso 32 nu ngukelie, süsie niaki leta tsiu theva tieta tse, mia kechükenyü mu terhuo kesuo bu u kebi zeketuo kekra ze Jisu ki vor isi. And then it says, the whole town gathered at the door. Mu sidi nadiu pete nu, nadiu nu themia pete vor kitie nu kengu phreta. So before this incident, there was an incident where Jesus healed Peter's mother-in-law. Süla uko tsiedo mehokeba dzeu mhodzü thedze kekrei puo ba, mu thedze süu sü liro, Jisue Pitor kimia nuo zuo chü kesürhokeshü dzeu te. And the word went out, and then when Jesus has come back again to Capernaum, people heard he has come home. Mu sidi thedze süu, Pitor kimia nuo zuo chü kesürhokecü dzeu themia pete sita, Jisue sidi sünunu lata, di la vorkecüu nu Kapernaum nu la vorkecü ki dze süu ha kepu baketa ngulie. So by all probability, this was the home of Peter and Andrew. Süla thedze hauha mo sü liro, ki hauha Pitor mu Andria unie kinu nhie kecü süu lelie vite. Now, whose ever home it is, that's not the main issue. Derei supuo kinu shi kecü süu lepie u kebu se morei vi süu meyie se zo mokecü la. But we see that this home was packed with people. That simply says that this was a home where Jesus felt at home. Derei uko sikelie puo liro, kinu ki hau nu themia kekra, mia kekra vor ki hau nu ba, mu Jisue ki hau nu tuo ler kecü süu ngulie. When Mark was writing it, he didn't have to write it as Peter's home because everybody knew at that time whose home Jesus was visiting. Mark-e hau thukeba ki, hauha Pitor kinu ikecü thu zo morei, hauha phrükeshümia, hau Pitor kinu ta kecü süu si phreliekevi nu bakecü teiu nu te. If you don't know the context, at one reading, you may even think this is Jesus' home. Va puo rübei phrüshü liro hauha Jisu kinu nhie ikecü rei letalie vi. And that's because this is a home where Jesus was honored. Honored. He was honored. Kekreilamonyü ki hau nu, Jisu rhukeshü, sikeshü dze ngulie. So the first thing that I want to leave with you, if you want your home to be a home that Jesus would use, let it be a home that honors Jesus. Süla kerietho, ca kerietho se pushü nyükecüu liro, no n kikru bu, n kikru Jisu bu sekeshü kikru puo chünyü liro, n kikru Kepenuopfü Jisu rhukecü kikru puo chü morosuo. You know, it's a place where Jesus feels very comfortable. Kekreilamonyü thechü hau nu Jisue puo kru sekecü kikru puo kecü la. Which means everything that is happening in that home was honorable to Jesus. There was no hide and seek there. Kikru hau nu mha kikecü puo chüzhü shi, süko sü pete Jisu kimhapuorei pekhrekecü, sikecü ba mokecü kikru. Mu süla Jisue kikru hau nu puo kru sekecü, mu hanu kikru hau nu Jisu rhukecü süsü ngulie. You know, Jesus had, you know, probably all the access to all the rooms in that home. Jisue ki hau nu ki bu pete nu voliekevi, sikecü rei chü nhie. Now, let's imagine I'm coming to your home. Thakie puo a mhanu n kinu vorzhü liro. You met me this morning in church and you're saying, "Come home." A kinu vorcie idi nu, a kielie vi. And I say, "Okay, I'm coming to your home," and I come to your home. Süla no a kiekeshü ze di a n kinu vor. Now, where will you make me sit down when I come to your home? A n kinu vor liro no a bu ki bu kiu nu bata. Probably in the front room, in the drawing room, where guest room, wherever guests are seated. A ze vor nieko common room nu batuo nhie. You will not ask me to go and sit in the kitchen. A bu vo mhacha ki nu bacie di a ketseta lho mecie. But, you know, let's assume that over a period of time, I become very friendly with you and you're friendly with me, you know, and when I come home, you are actually busy in the kitchen. Derei puotei huo sie, a rei nieko ze a kru, nieko rei a ze nieko kru idi kesi pevi sako kelie ze di nu, a ze mhacha ki nu rei vota rei si moe. What would you do? No dieu puo chüta. You will not ask me to sit in the front room. You'll say, "Hey, come here, come here, come here to the kitchen. It's okay," you know. Süla nieko a mhachüki nu tuo vor liro nieko a ketseta lho mecie, sikecü mo nu vorlie, vorlie, uko kesi pevieta zü la, vorlie, vorlie, mhachüki nu vorlie di puo a kie mecie. The more familiar you get with me, the more access I have to many rooms. Nieko a si pevimia mu, a kibu kekreiko nu, n kinu kibu kide ba shi, süko nu rei voliekevi, sikecü chülietatuo. And I believe it is the same with the way we honor Jesus Christ. Mu Jisu rhukecü rei sümhie nhie. You know, Jesus is not kept in the front room or in the prayer room or in the room that you think, you know, he will be comfortable, but he has access to your bedroom, he has access to every room of your home. Jisue n ki kibu kerieyo, morei n kecha kibuyo, morei kibuyo puo pie petho pie, pekreipie puo tsükecü, puo süsü, sünu rübei voliekevi zo mo. Puoe kibu pete nu voliekevi, volie vi we. In other words, there is no hide and seek if Jesus is there. Jisu bata liro, we huoniehuo gei pekhrekecü, sikecü puorei ba mo. Today, many people, you know, want to keep Jesus only in the church, don't come to our home because Yeah, go ahead. Themia kekra, Jisu bu kehouki nu ba, derei u kinu vorkecü süha chünyüya mo. Because church is a sacred place, home is a secret place, isn't it? Kekreilamonyü kehou we kemesa, kehouki we kemesa ki, mu kinu liro kepekhre ki idi letuo nyie. Who said so? Supuoe sü pua. Your home is equally sacred. N ki rei kehouki mesakecü kemhie, n ki rei mesa zo. The Bible says, "Where two or three are gathered in my name, he is there in the midst of them." Ketholeshü pukecü mia kenie kese a za nunu kese kengu liro a uko donu ba isi zo. So when two or three in your home gather together in prayer, Jesus is there. Süla n kinu mia kenie kese keze di kecha chüketuo la vor kese kengu liro Jisue sünu ba zo. There is no secrecy that Jesus do not know in your home. N kinu mhapuorei Jisu mhodzü mhapuorei kepekhre ba mo. Young people, I want to ask you, how is your room? Is Jesus allowed to your room? Khriekesamiako, no Jisu bu n ki bu ko nu leleya mo? You know, can he become the Lord of everything that we do in our home? U kitiekinu we mha kikecü puo chüya shi, süko pete mho Jisu bu Niepuu chülie vi mo? Today there is so much of confusion in the bedroom because Jesus is kicked out of the bedroom. Thie ler di thezhü bu nu Jisu sa kemo kelhou lhouyakecü la, kevü kebukecü thezhü bu nu shierei sikecü ba thorte. If you really want to have a home that Jesus would use, let him feel honored in every area of your life and every space of your home. Jisu bu n kikru seliekevi kikru puo chünyü liro, no n kelhou nu mha pete pie Jisu tsü, mu mha pete nu Jisu rhukelie sikecü chü morosuo we. You know, I was pastoring a church in a place called Tumkur. A Tumkur kecü thechü puo nu pastor va puo chü. Now, in our women's fellowship, there was this lady who constantly told me to pray for a house that she needs, you know, as her landlord told her to vacate. Mu kehou sünu thenumiapfü puo, a bu puo la kecha chünu kecü süsü puko se, mu süsü liro, puo kijü niepuu, puo bu thechüu chü kemethuo sünu kecü, sikecü pu baketa la, nunu süsü a bu chacie di a ki pu siya. So incidentally, my next house where I was staying, that became vacant, and I told her, "There is a house just next to my house, why don't you come over?" Mu sütei tuo nu, a lhou keba ki khie tuo nu, thechü ki puo methuo parlie. Süla hapfü a ki, no vor di, a ki khie ki a zanuoko kiu methuo ta zhie mu, no vor hanu bata mo di puo ki pushü. First day I said in the prayer, but she just nodded her head, but she didn't come and see the house. A puo ki pushü mu therie nhie puo kelekecü kemhie di puo tsü tsünie, derei puo vor kiu meho mo. Next week again she told me the same prayer in the prayer group, in the women's fellowship. Süu sieu dieu ba donu puo kecha nunu se la vor di, kecha nunu süu se ke pu la. Again I told her, "There is a house next to my house, please come and see, it's a good house." Süla puo ki, a zanuo kiu, ki kevi puo le, no vor mehoshücie, hanu balie vi le di, a puo ki pu lashü. When she kind of felt I was pushing her to do this, she paused and she looked at me and said, I'm so sorry, I'm not going to come there. Süsie a puo a ketso lakecü la, a puo ki pu lakeshü, pu la la bakecü süsü le di puo kereita puo ki shi, derei a puo ki pushü ru puoe sie, mote a nei mota he a kitsü nu vorlie kenjüte idi pute. Because there is only one wall that is separating my house and this house. And she said, I don't want to live so close to you because you will know everything that's happening in my home. Kekreilamonyü, puo pukecü kekreilamonyü, avu donu soza puo zie ba mo, mu a vor n zanuo chüta liro a kikru nu kikecü puo chü ba shi, no süko pete sitatuo mu a n bu sü sinyü mo, süla a vor lho idi pute. She went on to say, Oh, morning, my husband will be shouting at me and you can hear that. Khise a nupfu phe siakecü pfhe pete, no süko sü pete sita die idi puta. If I, as a pastor, you know, I mean, they are so scared of me coming as a neighbor, imagine Jesus being in your home. Pastor ze kezanuo di pastor bu mha pete sitaketuo süsü michie ba liro, puo kerie ba liro, Jisu bu kikru nu, kinu lerkecü, kinu vorkecü süe kimhie ta. So let's make it a point to honor Jesus in our homes. Süla uko u kitiekinu, u kinu, Jisu rhuketuo süsü le pike. The second thing that I see here, Mhaca kenie hau nunu ngukelieu liro, it says in verse 2, they gathered in such large numbers that there was no room left, not even outside the door. Mu verse 2 nu ngukelie, themia kekra thorketa la, themia kitie za chüta di, mia thalieketuo chü rei jüta isi. In chapter 1, we read that the whole town gathered outside. Chapter 1 nu liro, nadiu nu themia pete vor kitie chüta isi. Now we read that there is no room inside or even outside. Tsiewe thuthe 2 nu, ler kinu shierei, chazou shierei, thechü jüte. It's a home that is packed with people. Themia thuo ler kiu nu chü baketa. It is not the synagogue or the temple, it's a home. Hauha rüsuokiu mo, synagogue rei mo, hauha mia puo ki. This house was fully packed with people. That means the owner of that home was so open to the needs of others. Themia ler ki hauha chü baketa sü kikecü puo ga, siliekevi puo liro, niepuue mia kehoupuo bu rei puo kinu vorliekevi chükeshü süsü lelie vite. You know, they were not calculating, they were opening it up for the needs of anyone who can come. Themia tsopfhü kebamia kehoupuo bu rei vorlie vikecü, süsü themia kedakrei, sümia bu vorlie vi, sümia bu vorlie lho ikecü rei chü mo. Derei tsopfhü keneimia kehoupuo bu rei vorliekevi sikecü chüshü. The first time Jesus came, the gathering was all outside. Jisu vor kerieu va liro, themia kengukecü, chazou nunu kengukecü zo. When now Jesus has come inside, everybody has come inside. Jisu tsiewe kinu lerta ze mia pete puo siemedzi di kinu lerte. And if many are coming to be healed, just imagine a house full of sick people. Mu themia kidepuo chünyü di kechükenyü tupfü di vor shi leshü liro, kechükenyü ler kinu, kechükenyü chükecümia themia kra se lerta meciete. You know, they were open in order, you know, that Jesus can minister in their home. Süla kikru haue, Jisu bu nie ki zhapu chüshülie vikecü, sü cha khrükemeya pie Jisu tsüshüte. And that is what happens when Jesus lives in our home. Mu Jisue ler u kikru nu bata liro u kikru silietaya. When Jesus lives in our home, our home will become attractive to others. Jisu ler u kikru nu bata liro mia mhi ngu nu u kikru zivilietaya. People whom you do not know will start coming to your home. N sikemomia rei n kikru n kinu vortatuo. You know, people who really are in need will know that this home has an answer for my problem. Themia kemezhie tsopfhüketuomia, n kikru nu, n kikru ngushü di kikru hauha a khruohishülie vi, ikecü kenu do mo tuo di n pfhü vorlietatuo. If every Christian home can be a lighthouse in the street that God has planted them, what a wonderful place it would be. Kepelemia Khristamia kikru kirapuo ba shi, nie uthuo u chü nu, uthuo u chau nu, Khrista la kezie puo chüshülie liro kidepuorei theja tuo shi. This home became the hope for many neighbors who were sick and who needed help. Kikru hauha kechükenyü chükebamia, kekhruohi se morosuo kebamia la kemerü kikru puo chüliete. You know, when we were in studying at UBS, Hieko UBS nu phrükeba ki, my wife and me, we did not know where exactly we are going back to serve. A kinumia hienie phrükelie sie kirapuo vo lietho chütuo shikecü süsü metsü mo. So we started praying and asking the Lord, "Lord, send us to a place of need." Süla hienie Niepuu ki cha di, hienie ketsepie tsopfhü keba chü puo nu shüshücie idi se cha vor. And we prayed, "Lord, send us to a place not many want to go." Mu hienie ketsepie mia vo nyü kemo chü nu puo nu rei shüshücie idi se cha. And we prayed, "Lord, send us to a place in your will." Mu n medo kikecü puo shi, n medo kecü thechü puo nu hienie khashücie. These kind of prayers God immediately answers. Kecha haikecü puo ro, tsie mu cie Kepenuopfü tsie mu cie u kecha kelasataya. God took us to a place in North Karnataka, the hottest place in Karnataka. Mu Kepenuopfü hienie ze vo Karnataka nu thechü tei keletho thechü puo nu shüshü. And not an easy place to live. Thechü lhou rü mokecü chü puo. And so when we went there, there were a lot of students, medical college, engineering college, lot of students who were studying there. Mu hienie vokecü ki thechü süu nu, leshü kephrümia, medical phrükebamia, engineering phrükebamia, leshü kephrümia class sekecü chü. So we visited some of these hostels and invited them home. Süla hienie hanu vokelie sie hostel kropuo mereshü di uko bu, kephrünuoko bu hienie kinu vorcie di uko kieshü. And after a couple of months of us going there, we started a prayer meeting in our home every Wednesday. Thekhrü huo sie, dioba sie zha se metsi, keze kecha kehou puo sedelie a ki nunu. Just 1 hour, 4 to 5, that's it. Thesie keba 4 nunu ba 5 ketso, ba vüdo puo la. A lot of students started coming. Sitse kephrünuomia kekra vor sedeta. And the first week was 30 students, second week was 50 students, and it went on to 100 students. Therieu nu dioba tuo therieu nu mia 30, süsieu mia 50, sidi mia 100 vor sedete. And our house was a small house. Mu hienie ki ro ki kecü kiezüyo puo zo. We couldn't accommodate everybody inside. Mia pete, kevor pete bu lerlieketuo süsü chü re. So students were even standing outside and watching through the window. Süla kephrünuoko chazou rei tha di kherki nunu hieko kemo kecü sikecü rei chü. Now, when this was happening, hauha sikecü teiu nu, our neighbors were getting disturbed. Hienie zanuoko u kebu bata. They were wondering what is happening here that so many people are coming in the auto rickshaws into this home. Sidi hienie zanuokoe thechü haki ha themia hanie kinu kikecü puo chü bate mu themia kekra auto rickshaw nunu rei ta vor di unie kinu vor bate mu kite mu idi leta. In India, people don't ask things directly, no? So they asked one of the students, "What is happening here?" India nu liro haidi mhodzü mha u ketsoya mo. Süla hienie zanuokoe studentko ketso di studentko bu hienie ketsokecü chü. One student said, "We come here for prayer." Süla kephrünuoko mia puoe hieko kecha chütuo di ki hanu vorya le idi pushü. This man is a Hindu and he's a doctor, he's a doctor and a professor teaching in the medical college. Hienie zanuo Hindu mia puo, süsie puoe college puo nu kepetha chüyakecü doctor mia puo. Now one morning, I was having my coffee and looking out of my window. Khudu puo a sier di coffee krie di a kherki nunu mha mehota. This man in his shorts was going for his morning walk. Themia hauha khise puo chatuo chü di, puo half pant se di sidi tuo vorzhü. And when he came near the gate of my house, a gate ki tuo phier ze. He stood there in attention and then put a sign of a cross. A gate mhodzü tuoki thalie di sie puo cross zasi puo chüshü. And then he walked back. Sidi tuo pesie late. Now, I thought I didn't see it correctly, so I was waiting there to see him come back. A ngu rheta mo ki shi di sie a süki tha di puo la phirtuo mo shi di mehota. When he came back, he again stood at the gate, put the sign of a cross, and walked back. Sidi la phir ze puo nhü chüzhü mhie tuo di cross sign puo chü di sidi tuo lata. Now he started seeing my house as a church. Puo kengu puo mhi ngu nu liro a kiu, kehouki puo kecü sikecü leta. Praise the Lord. That's what our houses should be. Niepuu tshe we, u ki nu shicü mese, u ki bu shicü mese we. Our home should be mini churches in the place where God has planted us. Kepenuopfü kirapuo u bu ba shi, thechü sünu we Kepenuopfü, Khrista kehou puo chü morosuo we. Sunday, all the mini churches are coming to this mega church and we are worshipping together. Dioba nhie kehou kecücü ke hakoha pete se vor di kehou kezha puo chü di Kepenuopfü rüsuoya. When we are open to the needs of others, you will see God bringing amazingly new people into your home. No, can you say that again? When you're open to the needs of others, you will see amazingly God bringing new people into your Kekreimia tsopfhü süsü ngu bata liro, kekreimia tsopfhü süsü ngu bata liro, kekreimia tsopfhü si bata liro, Kepenuopfü themia kekreikecü se vor u kikru nu süshütuo, u kikru nu süshütuo. I would even challenge you, start praying for your neighbors from one end to the other end. You know, you will start seeing God working. No n kikru, n siezanuomiako la cha sede shü phi, rüli di nu Kepenuopfü süko süze vor n kikru nu süta tuo zotuo. Because of lack of time, I'm not going with so many examples. I have so many examples. In my book, I have written a lot of examples of how, you know, just praying for the needs of others, you know, God has started working in an amazing way. A thedzeko pu kekralie kenjüte puotei ketsa la. Derei Kepenuopfü, a kikru kekreikecü siezanuomia la cha sedekelie ze di, Kepenuopfü süsü kecha kela di a bu mia ki zhapu chüliekevi, a siezanuomia ki zhapu chüliekevi dze kekra ba leshüda nu süko sü ngulietuo. You need to understand your God and my God is a missionary God. And he's on a mission and he's looking for partners to fulfill his mission in somebody's home. Kepenuopfü missionary, Kepenuopfü puo we, mu Kepenuopfü n ketsepie n bu kikru kekrei puo nu missionary chü di dieliekeviu pie puketuo süsü merüya we. I came to, you know, I mean, your land, Kohima, and I went to this popular bakery. A vor di nieko rüna nu popular bakery nu vo. You know it, right? Yes? Okay. It's very popular. And I found somebody from my country or my state. No, I'm just joking, you know, my state. Ya, a vo, sidi dukan sünu a ramia puo ngu ze keselie. He was so happy to see me. Puorei a ngu shü di puo nei se. And he asked me, "What are you doing here?" Sidi puoe no vor hanu dipuo chü ba di a ketso. And I said, "I've come here to teach about family to pastors." A pastormia, kikru la pastormia khruohita di vorlie di puo ki pushü. He's a Hindu man. Puoe Hindu pie puo. He immediately stopped and said, "You're doing a great job, sir." Mu puoe sidi a die kela di, no mha kevi se puo chü ba keba thau di a ki pu. And he stopped his customers and he was talking to me and asking me, "What do we do now?" And he started opening up about his own family. Mu sidi themia kekra vor puo lhi chüta tha derei, thedze hie kerüchü nu puoe, puo thuo puo kikru dze pu sede keta chü. If you open your eyes and if you are sensitive, there is enough needs all around. No n khie n mhu themia tsopfhü keba süsü le menuoshü liro, tsopfhü ba sekecü süsü ngulietuo. Don't wait for a program to happen in your church for you to be involved. You can be involved because when we stand before the Lord, we are accountable for the opportunities God has given us. Kehou program puo rhükeshü süsü pfhe ba hie, no n kiede kikecü puo chülie vi ba shi süsü chüshülie. Kepenuopfü n bu puo lie chüliekevi, puotei kekreikecü opportunity süko sü pie n tsüshütuo. The third thing that I see here, Mhaca se ngukelieu liro, it says, "And he preached the word to them." Puoe mechü mia krau ki zhapu chüshü isi. So first one, honoring, H is for honoring God. Kerieu liro Kepenuopfü rhukecü. O is for open to the needs of others. Kenieu liro kekreimia tsopfhü süsü sikelie. You know, M is maturing in his word. M liro maturing, mu sü liro puo dieu nu memiekelie sü pu ba. You know, here was Jesus preaching the word in this home. Jisu kikru hau nu ler di Kepenuopfü dieu pie zhapu chükeba ngulie. You know, our homes should become preaching centers. U kikru puo puo kecü zhapu chükeba center chü phre morosuo. I know you have a good preacher, you know, in Pastor New and others, but that is not enough. Every husband, every wife, you are the pastors in your home. Nie kehou nu pastormia zhapu chülie bakecü süsü rübei mo. Nie thuo kikru puo puo kecü nu, thepfu shierei, thenupfü shierei, zhapu chüzhü morosuo. Because I'm sure, in spite of all the good heart they have, they cannot get as close as you as parents can get close to your children. Liethomia, nie kikru ze kepenuo nyü baya mecie. Derei no n nuonuoko ze keperokecü de, liethomia vor di nuonuoko ze kepenuolie kenjü. In Deuteronomy chapter 6, what was read to us, Pulakeshü 6 uko phrükeshüu nu mehoshü liro, the Lord commanded Moses to tell the people of Israel, Kepenuopfü Mosa bu Israelko ki haikecü pucie di pushü. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength. N nou pete, n kekuo pete, n melou pete se n Kepenuopfü khrieliecie isi. But impress them on your children. Derei sü pie nie nuonuo melou nu shüshülie isi. You know, let these words be in your heart, and then it says, impress them on your children. Die hakoha bu n melou nu balie, mu pie se n nuonuoko tsüshülie, n nuonuoko bu silie. The real Sunday school teachers are not the Sunday school teachers in the church. Actually, Monday to Saturday teachers are the parents. Sunday school kepethamiakoe, Sunday school kepetha kethoko mote. Sunday school kepetha kethokoe, diuba sieza puo nunu zha sorou ketso, mia krünuo chü bayakecümiakoe, Sunday school kepetha kethokoe. Sometimes we easily blame, "Oh, the youth pastor is not doing anything, children pastor is not doing anything. Look at my child, he is not." Lakipuo, khriesarüko pastor mhapuorei chü ba mote, nhicuko pastor rei mhapuorei chü ba mote, a nuonuoko meho si idi panya rei bataya huomia. Now I want to guarantee you, Pastor Niu didn't tell me anything. I'm just telling from my heart. Pastor Niu a ki mhapuorei pu mo ho. A nu kikecü ba shi, a sü se keza keba. I don't want to put him in trouble here. No problem. You know, I'm just trying to tell you that it is my job for my children. A nuonuoko la liro a zha mesete. When I go to heaven, I believe the Lord will ask me, "Did you teach your children my word?" A teigei vokelie nhie, Kepenuopfü a ki, no a dieko pie n nuonuoko pethashü mo kecü a ketsoketuo a peletuo. I cannot say, "Oh, one useless pastor was there, he didn't teach anything." I cannot tell that. A Kepenuopfü ki a pastor kemethuo kemerokecü pastor puo kecü a sü pulie kenjü. It's me who has been given fathers, instruct your children in the way of the Lord. Kepenuopfü mia puonuo a bu a nuonuoko pethapie Kepenuopfü chau nu shülie nu kecü pie a peleshü, mia puonuo peleshü. And home should be a place where the word of God is preached and taught to our children. Mu kitiekinu nu Kepenuopfü dieu pie petha, mu Kepenuopfü dieu kezakezhü, u nuonuoko pethakezhü chü morosuo. And as a family, we have to mature in God's word. Mu sidi kikru keze di, Kepenuopfü dieu nu memiekelie kikru chü morosuo. If I'm standing here, I owe a lot to my mother. A nuo mhodzü thakelie hauha, a zuo la nunu thakelie zo. You know, I grew up in Chennai. A Chennai nunu lhoushie. And morning we used to leave to our church early in the morning, around 7 we are in the church. Khise keba 7 sü vo kehouki nu bataya hieko. And Sunday we don't eat, it's fasting. Sunday liro hieko mevoya, mhatsüya mo. And so we are quite hungry by the end of the service. Süla kehou khawata tsüsü hieko merüse bataya. After service, we have the youth meeting. Kehou khakewa sie khriesarüko kehou laya. Then the choir practice. Süsie choir tsalietuo zü laya. With all this, 1:30, you know, we reach home. Mu sitha di ba 1 di puotie sü kinu, süze nu kinu la vorya. We are really hungry. Vor zü sü merüse tuotaya. And at that time, my mother has kind of prepped up and she has to now, you know, kind of finalize it and make things hot for us. Mu süsü a zuo la vorlie di sidi, ketsücako kese, pele, idi sedeya. So while she is doing it, she will open for us different psalms according to age, you know, the number of verses. Each one will be given a Bible and said, "You memorize this and then come for food." Mu sidi puoe ketsücako pele cha keba teiki hieko puonuoko ki a zuopfü Cheli nunu, teicie, hieko teicie kekho kekie süsü medzi di Cheli nu rhiepie hieko tsüshü di, tsü pemolie, di tsü pemolie ta liro uko süsie mhatsütuo di isiya. And those days only King James Version, you know what, not easy to even understand. Mu sü thiedzü teiu nu liro King James Version ikecü u seya, mu English sü re se. My dear friends, my mother will be very strong and she will say, "Unless you say this, you don't get your food." Mu a zuo hieko ki, no hau pemolie mo liro, mhatsülo ho idi, n bu mhatsülo ho idi puoe silieya. We look at our father, "At least you have some mercy on us." Sidi hieko puo mo di, no hieko ngumezhieshücie di hieko puo meho baya. Today, if all four of us are in the Lord in different parts of the world serving Him, it is because of my mother's ardent stand that my children should know the word and the Lord. Hieko mia dieko, siezedzürie mia dieko, Niepuu nu hieko di di Niepuu lie chütuo liro, hieko zuopfü, hieko bu Kepenuopfü dieu nu tha di, chüse chü morosuokecü puo puo nou ketho se di hieko khruohikeshü la nu zo we. It wasn't easy for us then. Süteiki we hieko la rü mo. But here is a mother who had a vision that her children should know the Lord. Derei mia zuonuopfü puo, puo nuonuoko bu Niepuu si morosuokecü kele se di mia zuonuo chükecü pfü puo we. We need such godly mothers, godly fathers who will impress them on the children the word of God that is given to them. Sümhiekecü mia puonuo, sümhiekecü mia zuonuo, Kepenuopfü dieu pie u nuonuo nu sükeshü krünuo se morosuo ba we. And I'm done with the last one. Mu ca dieu thelau liro. The first one is what? H, honor God. O, okay, others, open to others' needs. M, maturing in God's word. And E, this home was a home that was excited about the kingdom of God. Thelau, ca thelau liro, kikru hauha, Kepenuopfü kitsa u nou mvü keba kikru puo. You know, some men, I mean, there's no room here, there's no place here. And then the Bible says some men brought a paralytic man. Kiu nu, lerki nu thechü puorei ba mote. Rüsu teiu nu mia kro puoe rünyiketa mia puo ze vor. It's so packed outside and it's packed inside. Kitie shierei, lerki nu shierei, themia thuo mekapfü bate. I'm just imagining, don't ask me which verse in the Bible is this. I'm just imagining, you know, Peter would have looked at it and seen this man being brought by these four friends, and he would have said, "Go up." A ho Bible nu ba mo, derei a thuo lekelie puo liro, Pitor themia ho ze vorkezhü ngu di, puo zasi chü di nieko kerükrie gei khotalie di, uko ketse tha rei shi mo. So they went up. Süla ukoe ki kerükrie gei khota. And then they thought they can just, you know, find a big opening, they can put him down. Sidi kitsü gei sielie di, kitsü geinu kecie puo chülie di puo pie pekhro nu se ker shüketuo süsü lelie mecie. But there was no opening there. Derei sünu kecie ba mo. You know, here the Bible says, since they could not get him to Jesus because of the crowd, they made an opening, you know, or in the roof above Jesus by digging through it and then lowered the man. Bible-e pukecü, themia kra thorketa la, ukoe tuo peso ki kerükrie gei sielie, puo kitsü gei sielie di, uko thuo kecie puo chülie di, sünunu themiau chü kerünuo pie kerkeshü sü ngulie. So it was not just an opening and they brought it, they literally damaged the roof and they brought the man. Süla kecie puo ba di puo khashülie mo, uko thuo kiu, kitsü lawa di, sidi, themiau pie kershü. After the healing crusade is over, that night everybody is looking up in that hole and saying, "Lord, I hope today there won't be any rain." Crusade-u tsita ze, nko sili mo sorry. Crusade-u tsita ze, huomia kehou chü rei, kitsü meho di, ciezü tir rho nie mo di, u se cha ba nhie. I understand your roof is also gone now. You know, I wish your roof is gone because you brought a paralytic man down. Rünyi-u ze ker süsü la nieu kitsü pata mecieta ha. My dear friends, this home was not grumbling. "Oh, next time Jesus comes, make everybody stand outside." There was no grumbling there. They were probably excited, saying, "Praise God, though our roof is gone, at least one person is healed in our home." Kikru hauha panya parata mo, Jisu gei panya parata mo. Derei uko Jisu kinu vor di, uko mhatho chükeshü, zhapu chükeshü süsü la nunu, uko kitsü pata zo shierei, uko sü la nunu panyata mo. And here is a home that was not just excited, was willing to pay the cost of being a disciple. Kikru hauha, uko nou mvükecü, thenu kemvü kikru puo rübei zo mo. They were not Derei Jisu Khrista siedzi chükecü sünu uko nei keba kikru puo. They were not holding to their earthly possession and positions, but they were willing to give up for the sake of the kingdom of God. uko kebau se di nu pie mia tsümvü keba sikecü kikru puo chüta mo. Derei Kepenuopfü la nu mia ze kezakecü, khashü nyü shiekecü, sikecü kikru puo chükeba ngulie. No wonder God picked up two people from that house for being his apostles. Kepenuopfü kikru hau nunu mia kenie kedapie puo siedzemia chükelie süsü u ngo mo. You know, I just pray that we don't make our Christianity very cheap. A kecha puo sü, u kepele süsü bie kemezakawa, puo ma kejü chüwa hie thenyü kecü kecha we. Following Christ is costly. Jisu Khrista siedze chükecü puo ma rethor. Sometime when we have everything Christian all around us, we can become very comfortable. U khie u mu mha pete Christian, Christian ita liro, we chü mhie rümekhrokecü kelhou puo nu bata re motuo. But Jesus said, "If anyone wants to follow me, let him deny himself, take up the cross and follow me." Derei Jisue pukecü, a siedze chütuo liro, a siedze chüketuomia bu, uthuo meliewalie, u krus tuo pfülie di, a siemedziliecie idi pu. If each of our home can prioritize God's mission, God's plan, how wonderful our home will be and the place where God has planted would be. Kepenuopfü mhatho, Kepenuopfü kele süsü pie u kikru puopuo kecü nu, sü pie kezhatho chülie liro, kidepuorei u neituo shi, kidepuorei thenou mvütuo shi. As a family, how excited are you about the kingdom of God? Kepenuopfü kediu la n kikrue thenou mvüya me? Let me just close with this story of this hymn that you probably know. Tsali hauha dze se kezashü di pie puo thela chüwatuo. This is a hymn written by Francis Crosby. Fanny Crosby kecü pfü puoe zokeshü tsali puo. And she, you know, "Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee." A kelhou lielie ikecü tsali puo. And she had written this song and she was singing this song everywhere. Puo tsali hauha zolie di luki haki tsali hauha chütuoya. She sang, "Take my hands, take my lips, take my legs." You know, she was singing, "Take, take, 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 Lord, everything of me." A me lielie, a dzie lielie, a peteu lielie, ikecü tsali hauha chütuo. But as she was singing, almost 3 months after she composed the song and she was singing, the Lord reminded her of something. Derei thekhrü se, tsali hau zokewa thekhrü se sie, Kepenuopfü mha puo pie puo nou shüshü. The Lord reminded about all the precious jewels. She used to have a jewelry collection, you know, of precious silver and gold. So she started collecting and she was keeping all that in her cupboard or wherever she was keeping. And God reminded, "What about that? You said, 'Take my lips, take my leg, take, what about that?'" Sidi khrü se sie Kepenuopfü mha puo puo bu puo ki pukecü liro, puo suna, puo kecie puo ma kere, puo rütsonya süko sü pu di, süko ro kia idi puo ketsota. Sorry, the name is Frances Havergal, not Fanny Crosby. Sorry, Frances Havergal. This is the story of her. Theza süte. And here was, you know, this lady suddenly kind of knew that God was speaking to her. Mu thenu hapfü he Kepenuopfü puo rüchü bakecü süsü si tuota. I believe she went, removed everything what she had, you know, treasured for so many years and packed it and then sent it for mission. And then she wrote the next stanza, "Take my silver and my gold, not a mite would I withhold." Kepenuopfü puo rüchükeshü süsü sie, hapfü ha vo di puo la bu nunu puo rütsonya süko sü pete dzelie di, süko ketsepie, Kepenuopfü lietho missionary mhatho nu shüwa. Mu sü chükewa shinu puoe, puo tsali stanza, a raka lielie, a suna lieliekecü stanza süsü thulakecü dze silie. In her autobiography, she says, "This is the best packing I've ever done." Mu puo thuo puo dze thukecüu nu, puoe pukecü, a kelhou nu mha dzekecü, hauha, mha kevitho puo, mha dzekecüko donu, a dzekeshü hauha, mha kezhatho puo kecü sü pu. This is my prayer to you, for you, that each of us, for you and for me, each of us will live out this HOME that we heard this morning. A kecha mu a kemengu liro, tsiedo uko la vo di mhaca die rünyükelie hakoha se di lhou lakelie süsü a mengu we. May God help us to have a home that will truly be used by the Lord for His purpose and for His glory. Kepenuopfü bu u kikru puopuo kecü se puo zayie la, u kikru puopuo kecü se shükelie chü thienyü. Shall we look to the Lord in prayer? Kecha chülietuo. Father, we praise you and worship you for this wonderful time you gave us to listen to your word. Lord, we just want to plead that we will not be just listeners of your word, but be doers of your word, O Father. And Lord, we realize that, Lord, many times we have fallen short of your expectation. We just plead that you will help us, Lord, to truly, Lord, honor you, to be open to the needs of others, to be excited, Lord, about your kingdom and your purposes, O Father. And Lord, to truly use our home as a place where we can mature in you, O Father. To that end, we want to surrender our lives to you. Lord, we pray that whatever, Lord, has been sown, Lord, will bear much fruit in its season, and we will rejoice in you, O Father. To that end, we surrender this church, surrender the pastor, surrender all the pastoral team and everyone who are ministering here. Bless every home, a home in need. I pray you will reach out and you will, Lord, heal them and strengthen them, just like you did in Mark chapter 2 that we read, O Father. To that end, we surrender each of us to your care and keeping. Thank you for this morning. In Jesus' precious name we pray. Amen. Amen. I have two more books other than what I said. One is Before the Wedding Bells and After the Wedding Bells. Just five copies I have. If any of you are interested, you can buy that as well. Süda kekrei kenie rei sa ba, süla nie copy kediu puo zhie ba mo süla nie pa kezhü ki pie nyü liro kitie ngulietuo. Tsie cidi, tsali, thekha tsaliu, tsali khu 222 hauha krütako bu share tashü di, Nino bu kecha thelau chüshükelie chülietuo. Kepenuopfü pezie we, Niepuu bu japie, puo dieko gei shüshü, mu puo dieko bu uko kelhou nu, uko melou nu chü mu rüchü shierkelie chü thenyü. Suna raka ki rei, morei thetse therhu ki rei, Niepuu ziviko ki rei, a Jisu lienyüko. Isikecü uko tsali süsü kelituo. Suna raka u kitie geinu ketsushükebau rübei mo di, thetse therhu pie u ketsu, u kelhou nu ketsushükelie süsü rübei mo di, Niepuu kezivi pie u kitie geinu du kezivi pie kebau rübei mo di, uko Jisu pie u kikru nu kenei pu thushüketuo. Tsiedo tsali hau keli shakrie u pepi pie Niepuu tsü thenyü. Peteko keze di sie tha di tsali khu 227, A Jisu lienyüko tsali hau keli nu me. Kecha chülietuo. Kemesatho kekhrie Niepuu Jihova. Tsiedo kerüsuo mhatho chükelie hau nu Niepuu, no puorhi kekreikecü nu hieko chie hieko rüchü kesa, keshü hako la hieko kethezie khapie n tsüya we. Puotei tuo nu no hie bu Niepuu, hie khapie n tsüshü morokesuo teiu nu no n die se vor hieko pecoshü. Niepuu tsiedo hieko khapie Niepuu n die rünyükelieu gei shüya we. No hieko mia puo kecü khruohishücie. Hieko mhara huo nu Niepuu chütsolie kemo hieko tsiedo hieko thuo hieko pfhülie liro, no ngumezhie di hieko khruohishü di Niepuu no hieko kikru chü keshürhoshü, hieko kikru chü kesa lashücie Niepuu. Sidi Niepuu no n neiyakezha, n rhuyakezha, Niepuu kikha khrüpie kecü ketsopfhümia khrie khruohiyakezha, Niepuu n dieu nu memiekelie, phichükelie, metikelie, tsiu teiki kedi dze le di u neiyakezha kikru chülieketuo la, hieko rünyükelie hau nu Niepuu no hieko kikru khruohishücie. Kikru tsüphrü chü di lerkelie peteko no khroshücie Niepuu. Tsiedo n die se vor di tarhokeshü, kezakeshü, kepethau PC zo shierei Niepuu no n thuo puo khruohishülie, puo zhapu geinu theja Niepuu vor tsokelie kemhie, Niepuu puo bu nu zo shierei puo kikru bu nu tsiedo nko phiprapie kerüsuoki hanu shülie di, hieko zo kekrothokelie hau ze di hieko bu theja ngulie di, Niepuu u chie kesa lalie di la volietho nu, Niepuu shürhei, shürho shürhei sakolieketuo theja khapie unie tsüshücie. Jisu Nazaret za nu theja chapie, Niepuu hieko kepethau PC mu puo kimia sibi gei shüya, unie nuonuoko gei shüya we Niepuu, cha u thetse nu n zhapu chüketuo, u mhatho chüketuo peteko no khruohishükelieu chülie. Kevi keshürho bu u sieko keba u kikru ze bakelieu chüliecie. Unie pecha mo liro rüve rüvecü u mhatho nu la votuo. Niepuu no unie chathalie, unie kepfheu chüliecie di, Niepuu hieko n za nu japie unie tsüya we. Tsiedo Niepuu hieko haidi mhatho chülie di, tuona kikru hieko thetse nu la votuo. Niepuu n die hauha bu hieko chü pekuoshü, kesi kele khapie hieko tsü di, kikru nu la lekecü ki, Niepuu n die hau se chü mu ze di lhoutuo kecü, no kesi kele theja, keko theja khapie peteko tsüshücie. Kethezie thetse therhu pete n tsüya we, tuona kepra nu n Ruopfü bu hieko khroshücie di, kenou rhei di Jisu Khrista a rhakelieu za nu chaya we. Amen.